يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. ХӀинца дара мархий бутт тӀебогӀу бохуш, вай мохь беттача, и тӀекхечи бохуш, дохкуш, хӀинца и мархий бутт чекх а бели. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара, أياما معدودات, дагарделла цхьа денош бен дац шуна уьш, иштта сиха чекхлелхаш, иштта сиха дӀабоьдуш и хилар вайна гойтуш. Ткъа вай ян езаш йолу терго я само, иза и сиха дӀабоьдуш берг беккъа цхьа мархий бутт бац. И сиха дӀадоьдуш дерг вай дахар ду. Масане иштта мархий беттанаш сиха дӀадевлла вайна хӀоранна. ХӀораммо а вай ала а олуш хӀора шарахь, хӀинца дӀа ма баьллера дӀабахана мархий бутт, юха а тӀекхечи-кх иза олий. Иштта дӀадоьдуш дерг вай дахар ду. Шераш оццул сиха, хӀора тӀебогӀуш болу мархий батто дӀахьуш дерг керла шо ду. Ткъа и шераш кху вай умматан иштта оццул дукха а дац. Юккъера барам кху шаре дехар ду шен уммат Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна ма-дийццара хьадисехь. Цундела цу эхартан кечам, цу дӀадахаран кечам, кху дӀадоьдуш долчу дуьненан дахаран кечам, и бу хӀораммо бан безаш берг. Ткъа мархий баттахь хӀора шен кепара цу кечаманна, цу эхартанна саготта а хуьлу, Далла тӀеверзарца, Делаца йолу юкъаметтиг шен таярца, Далла Ӏеса хиларца, хьарам дерг дитарца, хӀоранна а хуьлу, мел хилла шен кепара нисвалар, шен кепара Далла тӀеверзар. Алсам къахьегарехь сов волуш верг хуьлу, массеран и цхьатера ца хилахь а, хилла хӀоранна а хуьлу цу кепара дерг. Делахь а, юха а и хӀоранна а ала мегар долуш хуьлуш дерг, и мархий бутт дӀа ма баьллехь а, шен хьалхалерчу амале, шен хьалхалерчу гӀуллакхе юхаверза, и хӀора а аьлча а харц хир доцуш. Иза жима лазаме дерг, дикка кхераме дерг а ду. Ткъа цуьнга юха ца верза, цу хӀуманга юха ца верза, цу Далла тӀебоьдучу новкъахь, латтар тӀехь лардан дезаш дерг, я цу агӀор ишарца АллахӀа деш долу кхайкхарш вай Къуръан чохь цхьа кхо-диъ хӀума хьахор вай церах. Дуьххьара дерг аьлча, АллахӀа боху Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه. ХӀай ийман диллина нах, шайтӀан гӀулчашна тӀехь ма дарзийша, боху АллахӀа. ШайтӀан гӀулчашна тӀехь ма дарзийша, цунна тӀехь ма гӀойша. Ткъа цу шайтӀан гӀулчашна, цуьнан белхашна, цуьнан некъашна тӀехь воьдуш верг, فإنما يأمر بالفحشاء والمنكر, цо вочунца, боьхачунца до шуна цу шайтӀано омра. Адаман тӀаьхьа а даьлла лелаш, АллахӀа Къуръан чохь вайна ма-дийццара, билггал шу мостагӀа ду шуна аьлла, вайна билгал а даьккхина долу мостагӀа, кхин цул доккха мостагӀа хир а доцуш, шен ерриге Ӏалашо хьо жоьжахате вахийтар йолуш, шен дерриге лаам хьо галваккхар болуш, массо а агӀор хьуна тӀе некъаш беш хьо галваккха арадаьлла лелаш долу цу шайтӀанна, цуьнан тӀехь ма дазалаш. Вай лехьа, дуккха хьадисашкахь я дуккха меттигашкахь вайна билгалдоккхуш дерг, и шайтӀа муха тӀаьхьадаьлла лелаш ду вайна, вай галдаха. И шайтӀа ахь мел деш долчу хӀуманна, ахь мел боккхуш болчу коган тӀаьхьа а даьлла хьуна лелаш. ХӀора сарахь, хӀора сарахь хьо хьайн хӀусаме воьдучу хенахь, хьуна неӀарехь лаьтташ ду шайтӀа. Хьо Делан цӀе а ца йоккхуш чу вода, хьоьца цхьаьна чу деана, хьоьца чохь буьйса яккха. лаам болуш. Ахь хӀора хӀума масаза ю, хьан стоьл гонахьа хьийзаш ду иза. Ахь бисмал ца доккхуш, Делан цӀе ца йоккхуш, юург дӀайолехь, хьоьца юург яа гӀерташ. Иштта хьо вуьжучу хенахь хьоьга омра деш ду иза. Вонца дӀакъовлахь хьайн де, вонца ехьа хьайн чаккхе бохуш. Хьоьга кара телефон лоцуьйтий, хьо Инстаграм чу, хьо кхин хьашт мел доцучу а волуьйтий, и карахь телефон йолуша, хьо вонца, гӀуллакх доцуче хьоьжуш волуш, гӀуллакх доцуче ладугӀуш волуш, хьарам долчуьнга хьоьжуш волуш, хьоьга и хьан тӀаьххьарлера де чаккхе хьан иштта хилийта гӀерташ. Ткъа вукху агӀор хьуна тӀехӀоьттина малайк долуш, диканца къовла хьайн де дӀа, диканца дерзаде хьайн де дӀа бохуш деш кхайкхар малайко деш, вукху агӀор хьоьга и кхайкхар деш шайтӀа. Иштта хьан дахарехь массо а хьан хӀуманна тӀаьхьа а даьлла, хьан мол кхайкха волавелча дӀадоду и шайтӀа, дукха гена и мол шена хезар воцчу барамехь, ахь кхойкхуш волу, и кхойкхуш волчу моллон цуьнан къематдийнахь тоьшалла ца дархьама, мол кхайкхина ма-ваьллинехь юха а хьадогӀу иза. Юха къамат дан долийча, юха а дӀадоду иза. Шена хезар доцучу барамехь, къематдийнахь хьуна теш ца хӀоттархьама, и мол шена хезна аьлла, хьуна тешалла ца дархьама, шена и ца хазийта, дӀадоду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дийцина долу, и муьлхха чохь са долу доцу а хӀуманна, тӀулган, диттана и хьан мол кхайкхар, и хезар ма дац цо къематдийнахь хьуна тоьшалла дина а бен, аьлла пайхамар, и тоьшалла хьуна ца дархьама, оццул боьха мостагӀаллица, оццул боьха шен даг чуьра хьагӀнаца дӀадоду иза шена ца хазийта, и юха къамат дечу хенахь иза а шена ца хазийта, къамат дина ма-даьллехьа, дукха хьоди, дукха сихалой юха а схьадогӀу, иза ламаз тӀехь хьуна васвас дагтийса, ламаз тӀехь хьан ойланаш йохо, ламаз тӀера хьан меттигаш лечкъо, ламаз тӀера хьан ойла дӀаяхийта, цхьана дуьненан, хьайн гӀуллакхашна, балхана, кхидолчу, хьан ваха вар везаш долчу хӀуманаш тӀе хьан ойланаш яхийта, иштта схьадогӀу иза. Иштта тӀаьхьа даьлла лелаш ду иза. Мелхо а тӀаьххьара хьан чуьра са хьалаозадаллалц тӀаьхьара долуш а дац иза. Хьан тӀаьххьара чуьра са хьалаозочу хенахь, тӀаккха а ду иза хьуна тӀедогӀий, хьоьга керстаналла дайта гӀерташ, хьан ден суьртехь догӀуш, хьан ненан суьртехь догӀуш хьуна тӀедогӀий, керстаналла де, уьш делла далахь и хьан да-нана, церан суьртехь догӀий, шайна цигахь дерг гина хьуна, шайна цигахь дерг шайна бӀаьрга дайна хьуна, бакъ дац хьуна цигахь дерг, керстаналла де бохуш Делаца. Хьоьга и керстаналла дайта гӀерташ, тӀаьххьара и хьан са озадаллалц хьуна тӀаьхьара долуш доцуш, оцу кепара адамна тӀаьхьа а даьлла лелаш ду и шайтӀа. Цундела АллахӀа Къуръан чохь цуьнан гӀулчашна тӀаьхьа ма дазийша боху, цуьнах ларлойша боху. АллахӀа деш долу кхайкхар муъмин нахе ду. Муъмин нахе, يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, аьлла до АллахӀа кхайкхар. Ма дазийша, لا تتبعوا خطوات الشيطان, цу шайтӀанан ларан тӀаьхьа ма гӀойша. Ма гӀойша цунна тӀаьхьа, цо бох бохург ма дайша, цуьнан лаамаш кхочуш ма байша, цо бохург кхочуш ма дайша. АллахӀа шайна и билггал мостагӀа ду аьлла билгалдаьккхина хилча, хьан да-нана Адам, Хьавва ялсамани чуьра арадаьккхинарг а и хилча, цу ялсамани чохь хир волуш волу хьо цу чохь ца хилийтинарг а и хилча, хьуна хьан дерриге дахарехь, цу Далла тӀе боьдуш болчу новкъахь хьуна новкъарло еш дерг а и хилча, билггал мостагӀа ду шуна аьлла АллахӀа Къуръан чохь билгалдаьккхина а и хилча, ма дазийша цунна тӀаьхьа боху. ХӀун ду бахьана, уггар доккха долу бахьана, я уггар хьалхара лара мегар долуш долу бахьана хӀун ду? Мархи баттахь хӀора а шен кепара вай билгал ма-даккхара, нисвелларг, юханехьа галваларе хӀунда верза? Цу шайтӀан гӀулчашна тӀаьхьа возун дела, цу шайтӀан лаамашна тӀаьхьа воьдан дела, цу шайтӀано бохург жим-жим кхочушдан и воьдан дела, цу шайтӀано бохуш дерг цуьнга ладегӀа и волун дела, галвала волало и шен некъах. Мархи баттахь, динна баттахь ша хьадеана долчу хӀуманах жим-жим юха воьду иза, юха нацкъар хуьлу цуьнан, некъ юхабар хуьлу цуьнан, цу тӀера галволу и, цу Далла тӀе боьдуш болу некъах галваккха иза, цу шайтӀан гӀулчашна тӀаьхьавазар бахьана долуш. Ткъа и кхайкхар хьоьга АллахӀа динера и дерриге девзаш. Цунах хьо гӀийла вуй хууш, хьо гал ца валийта, АллахӀа динера хьоьга и кхайкхар: لا تتبعوا خطوات الشيطان, шайтӀан гӀулчашна, цуьнан некъашна, цуьнан белхашна тӀаьхьа ма дазийша аьлла, АллахӀа динера хьоьга и кхайкхар. Ткъа цунна тӀаьхьа ваьзчо, цу шайтӀано деш дерг хӀун ду? إنما يأمر بالفحشاء والمنكر, боьхачуьнца, вочуьнца до хьуна цо омра. Цо лартӀахь долчуьнга, лартӀахь дерг хьоьга де ца олу хьуна цо. Даиманна цо хьуна хьоьхуш дерг вон дерг до хьуна, боьха дерг до хьуна. Ткъа хьо ма вазахь цунна тӀаьхьа. Хьо ларлохь Хьох цунах, цо хьайн даг туьйсуш долчух а, цо хьайга дайта гӀерташ долчух а, цо хьайн метта бохуш болчу дегӀан лаамех а ларлохьа хьо. Ай, хьайна тӀехь дехьа ахь, хьайна тӀехь дехьа и куьйгалла латтадехьа ахь хьайна, ларвехьа хьо цу жоьжахатех, ма къастийтахьа цу шайтӀане хьо, цу жоьжахате ма къастийтахьа хьо, къематдийнахь и дӀацӀанлур ду хьуна хьох. АллахӀа Къуръан чохь ма-дийццара, къематдийнахь хир дац хьуна хьуна и гӀоьнча, тахана хьуна юххе даьлла и лелахь а, тахана дерриге хӀуманна хьуна и хьалха даьлла лелахь а, къематдийнахь ша де элира шу тӀаьхьахӀиттира, ша шун даге бен ца тесира, аша кхочушдира-кх иза, ша цӀена ду шух, ша кхин шеца шуьга тӀехь кхин куьйгалла а дацара аьлла, и дӀацӀанлур ду хьуна хьох. Шена хьоьца а, жоьжахатехь шена накъостий безан дела, уьш бу цо дӀагулбеш берш, хьо цундела ма вазахь цунна тӀехь, ма къастийтахь хьо цу жоьжахате, ма хилахь аццул хьекъал доцуш, аццул кхетам боцуш ма хилахь, сама хилахь цхьа жиммал, ладогӀахь цхьа жимма АллахӀа хьайга деш долчу кхайкхаре: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, аьлла АллахӀа хьайга и деш хилча кхайкхар, ма вазахь цу шайтӀан тӀехь бохар. Дуккха а ду цуьнан некъаш, цу шайтӀан тӀехь вазар некъаш, цу шайтӀан тӀехь вазар некъаш, цу некъашах дӀа ца хадар бахьана долуш, я цу новкъа адам далар бахьана долуш, мархи бутт дӀа ма баьллехь, юханехьа хьевза и берриге некъ, юханехьа долало цуьнан дерриге терза, вон агӀо еззал йолало цуьнан мархи баттахь ша хала айбина йолу дика агӀо, юханехьа яйял йолало цуьнан шен вон агӀо еззал йолало цо, ткъа мархи бутт Дела, иза Дела ма вара бисина болу беттаний, иза Дела ма вара бисина болу беттаний, цхьа мархи баттахь Ӏибадат дичахьана долуш ма дацара. Цундела шолгӀа долу кхайкхар Къуръан чуьра АллахӀа бохуш долу: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Цу нийсонна тӀехь, цу нийсонна тӀехь хьо латта, цу Далла Ӏибадат дар тӀехь, цу Делан новкъа тӀехь хьо латта, хьуна гӀо дийр долуш долу, АллахӀа хьоьга деш долу кхайкхар шолгӀа аят ву Къуръан чуьра. Цо бохура: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Хьайн Далла Ӏибадат делахь ахь, хьайга валар тӀе кхаччалц. Валар хьайга даллалц делахь Далла Ӏибадат. И Далла Ӏибадат мархи баттахь дичахьана долуш дац хьуна. И Далла Ӏибадат хьо цу Далла дуьхьал кхетталц дан дезаш ду хьуна. И Далла Ӏибадат хьайн дахарехь цхьана шерашка ахь дичахьана долуш дац хьуна. Хьайн жималлехь ахь дичахьана долуш дац хьуна. Еза хенашка ахь дичахьана долуш дац хьуна. Я воккхалчу дийр ду бохуш дӀатиттичахьана долуш дац хьуна. Мелхо а: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Валар хьайга кхаччалц дан дезаш ду хьуна Ӏибадат. Валар хьайна тӀе хӀотталц дан дезаш ду хьуна Ӏибадат. Имам Ахьмада а ма-аллара: «Са дахьар тӀаккха маца хир ду, маца хир ду са дахьар дийнахь, буси, мархи баттахь дацара хьуна цуьнан, хӀора дийнахь, буси». Имам Ахьмад, ачу шен Ӏилманца шен дӀахьоьхуш долу, шена Ӏамош долу, ачу шен дерриге белхашца, шен дерриге гӀуллакхашца имам Ахьмади хӀора дийнахь, буси деш, 300 ракаӀат ламаз дара хьуна. 300 ракаӀат ламаз деш, оцу кепара шен дегӀ мархи баттахь хилла а ца Ӏаш, дерриге шарахь шен дегӀ кӀаддеш волуш, имам Ахьмаде хаьттинчу хенахь: «Са маца доӀур ду вай? Са доӀа хан маца ю я мархи бутт дӀабаьлча, еза хан дӀаяьлча, кхин йолу хенаш дӀаяьлча, и са маца доӀуш ду, са даӀа аьтто бан бац вай?» Шега хаьттича, цо деллера хьуна жоп: «Са даӀар хьалхара ког, дуьххьарлера ког ялсамани чу ма баьккхинехь тӀаккха доӀур ду-кх са. Ялсамани чу ког баккхал са даӀа аьтто бац, са даӀа меттиг бац вайна». И дара АллахӀа бохуш дерг: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». И валар хьайна тӀе кхаччалц делахь Далла Ӏибадат. Мархи баттахь дай дӀа ма дерзаделахь иза. И мархи батт Дела ву хьуна бисина болу кхин 11 баттан Дела, цхьа Дела ву хьуна иза. Ма хилалахь хьо, мархи бутт хьайн Дела винчерах ма хилалахь хьо, мелхо а, цу мархи батта бисина болчу цхьана баттий Дела волчу АллахӀан Ӏибадат деш хилалахь хьо. Нагахь хьо цу АллахӀан Ӏибадат деш хьо валахь, тӀаккха хьо хила веза хьуна 12 баттахь Ӏибадат деш. Амма хьо цхьа мархи баттахь бен Далла тӀе воьрзуш хьо вацахь, тӀаккха хьан Дела хуьлу хьуна и мархи бутт. Амма хьан хила везаш волу Дела и АллахӀ ву хьуна, и АллахӀ а 12 баттий Дела ву хьуна. Ткъа Ӏибадат мархи баттахь деш долу Ӏибадат санна, хьан Ӏибадат хир дац мархи бутт дӀабаьлча, кхеташ ду цунах. Хуьлуш ду муьлххачунна а, мел чӀогӀа Далла тӀевирзинчунна а, Далла тӀе хьуш болу некъа ваьллачунна а, мел чӀогӀа Ӏилманца волчунна а, Далла гергара волчунна а хуьлуш ду, кӀадвалар хуьлуш ду. Цунна шен Ӏибадатехь цхьа мало агӀо сов йолий хуьлуш ду и хӀуманаш. Мархи баттахь ма-хиллара долу хьан раж, мархи баттахь ма-хиллара болу хьан Далла тӀе боьдуш болу некъ хир бац, хилахь а дукханний хир бац иза, атта а хир дац иштта некъ дӀакхехьа дина шарахь, далахь а хила дезаш дерг, коьрта ахь лардан дезаш дерг, коьрта хьан ахь само ян дезаш дерг, иза цхьаъ ду, иза цхьаъ ду, хӀун ду иза? Цу коьрта долчу Ӏибадатчех ахь букъ ца тохар мархи бутт дӀа ма беллина. Мархи бутт дӀа ма беллина, фарзшна хьо ледарло еш хьо ца хилар, мархи бутт дӀа ма беллина, хьарам дерш хьан дӀа ца дуьйладалар. Амма кхидолу суннаташкахь хьан кӀадо хилар, кхидолу суннаташ хьан жима лахдалар, цхьана ханнан хьан уьш лахло, юха хьан ийман карладоккхий, дина мархи баттахь къахьегна кӀадвелла, хӀоьттина, лахлур ду хьан мархи бутт дӀа ма баьллехь, шеко яц дукханна. Я дукхахчеран лахлур ду иза. Делахь а, цхьа жимал садаӀана ваьлча ша, цхьана батте и мел дукха а валлахь, цул тӀаьхьа юханехьа юха а шен ийман карладоккхур ду цо, юха а ша-ша иракарахӀоттор ву цо, юха а кога хӀотта хьожур ву иза, юха а шен Ӏибадаташ меттахӀотто хьожур ву иза. Делахь а, и ша маллуш йолчу хан чохь, аса маллуш йолчу хан чохь цо лардан дезаш дерг, ахь мархи баттахь лелийнарг АллахӀа къобал хилли билгало иза хӀун ду? Фарз долчу Ӏибадаташкахь, фарзшах ахь ледарло еш хьо ца хилар, фарз долчу ламазшна хьо ледарло еш ца хилар, дина мархи баттахь ахь лардина долу Ӏуьйра ламазан мархи бутт дӀа ма баьллехь хьо ледарло еш ца хилар, дина мархи баттахь ахь лардина долу пхиъ ламаз мархи бутт дӀа ма баьллехь хьо ледарло еш ца хилар, дина мархи баттахь ахь лардина долу кхидолу хьарам дерш, АллахӀа хьарам динчух ларлуш, чекхволуш, мелла а дерригенах хьо лар ца веллехь а, цхьадерш хьайгара дӀадаьхна, хьайн ницкъ ма кхоччу, хьайна тӀехь болх бан гӀерташ, хьо къарван гӀерташ, хьайна тӀехь ваьллина волу хьо, и хьарам дерш дерриге а мархи бутт дӀа ма баьллина, ахь хьайна тӀехь юханехьа тола ца толийтар, хьарам дерш ахь хьайна тӀехь тола ца толийтар, ткъа хила дерг, хила йиш ерг хьуна тӀехь, лела йиш ерг, иза ахь мархи баттахь хьо дийнахь 10 жуз доьшуш хиллехь, хӀумма а дац мархи бутт дӀабаьлча цхьана пхи жуз тӀе хьайн охьадалар. Я пхи жуз доьшуш хиллехь, кхаа жуз, диъ жуз тӀе хьайн охьадалар. Я кхо жуз доьшуш хьо хиллехь, цхьана жуз тӀе хьайн дийнахь охьадалар. Амма мархи бутт дӀа ма баьллехь Къуръан ахь охьадиллар, цуьнан цӀахь Ӏадика яр, юха мархи бутт тӀекхаччалц и ду кхераме дерг. Мархи бутт дӀа ма баьллехь азкарш цӀахь Ӏадика яр, и ду кхераме дерг. ХӀумма а дац, хӀумма а дац мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа духьа ламаз ахь ши ракаӀат бен ца дахь, мархи баттахь ахь уьш бархӀ ракаӀат динехь а. ХӀумма а дац мархи баттахь дина долу кхидолу суннаташ, ламаз эцна ваьлча дерг хуьлийла иза, я кхидолу хьайн ницкъ ма кхоччу хьо суннаташкахь соввийла гӀерташ долу, ахь къахьегна долу суннаташ, церах цхьадерш хьан кӀел дисарх, хӀумма а дац, цхьа жима садаӀанчул тӀаьхьа юха кога хӀуттур ву хьо, хӀумма а дац. Амма кхераме дерг, дерриге суннат ахь дӀатасар. Дерриге суннат мархи бутт дӀа ма баьллина фарз ламазан хӀоттаделла долу суннаташ цхьаьна, и дерриге суннаташ ахь охьакхиссар, тӀаккха а лаа, уьш охьа ма кхиссинехь фарз ламазах хьайн Ӏотталур дуй. Фарз ламазан керт хьайн йоьхний, фарз ламазан керт хьайн йоьхнехь, хӀинца хьан фарз ламазан тӀехь хӀитталур ду хьуна, тӀехь мел долуш долуш хьала хьан фарз ламазан тӀедетталур ду хьуна, цундела и ду кхераме дерг. Цу кепара ледар валар, цу кепара и фарзанашах ахь хьайн хӀума хьакхадалийтар, цу кепара ахь хьайн дерриге а Ӏамал дӀатасар, цу кепара ахь хьо хьарам долчух, хьарам долчунна хьо мархи бутт дӀабаларца хьо чу вахар, и ду кхераме дерг. Мархи баттахь ахь лардина долу телефонца дерг, хьайн пхьаьрсаца дерг, хьайн хазарца дерг, хьайн маттаца дерг, ахь лардина долу и хьарам дерш дерриге а, гӀийбат дерг, харц дерг, дийцар дерг, буьхтан дерг, иштта кхидӀа а, и дерриге а мархи бутт дӀа ма баьллина, и Дела дӀаваьлча санна, цу мархи баттан Дела волу АллахӀ, и дӀаваьлча санна мархи бутт дӀабаларца, и дерриге а хьо дицдина, хьо цу хьарамлонашна чу верзар, хьо цу хьарамлонашна тӀеверзар, и ду кхераме дерг. Амма хьо цхьадолу суннаташкахь хьо лахвалар, цхьадолу суннаташна хьан кӀадо хилар, фарзнаш хьо лардеш волуш, я хьарам долчех хьо ларлуш волуш, цхьадолу Ӏамалшна хьан кӀадо хилар, я уьш кӀезгъялар, иза дац хьуна зе дина дерг, уьш хьан метта хӀуттур ду, хьо кога а хӀуттур ву. Иштта мархи бутт дӀа ма баьллина, дина мархи баттахь лардинера ахь, терхьаш лардинера ахь, цул тӀаьхьа тахӀажжудаш лардинера ахь, мархи бутт дӀа ма баьллина дуьххьара тӀейогӀуш йолчу буьйсанна дуьйна охьакхоьссина ахь дерриге тахӀажжуд, и ду кхераме дерг. И ду кхераме дерг. Мархи баттахь ахь дех сахьташкахь лардина долу терхьаш, дех сахьташкахь ахь лардина долу тахӀажжудаш, мархи бутт дӀабаьлча, доцца деш 11 ракаӀат мукъане дахь хьо, доцца деш хьо кӀадвеллехь, буьйсанна хьо юха гӀаьттина хьайга далур дацахь, дӀавижале хьайн пхьуьйра ламаз ма диннехь деш, 11 ракаӀат мукъана, 11 ракаӀат, 11 ракаӀат доцца а деш, цу тӀехь деха Къуръан доьшуш, хьо ваха ца лохь а, доций сураташ доьшуш, я хьайна ца хаахь, уьш ца доьшуш дина, 11 ракаӀат тӀера ца вухуш, хьо иштта дӀаваха везаш хилар, и ду коьрта дерг. Оцу кепара барам бу ахьа, цу Делан новкъах воха ца воха, цу шайтӀан некъан тӀехь ца ваза, цу шайтӀан ишаршан, цуьнан гӀулчашан, цо хьайна хьоьхуш долчун тӀехь ца хӀотта, ахь лардан дезаш долу Ӏибадатан барам бу иза. Ахь лардан дезаш долу хьайгахьа хилийта, Ӏайгара дӀадалийта йиш йоцуш долуш долу Ӏибадатан барам бу иза. Мархи баттахь ма-хиллара хьо дерриге хӀумангахь ца хиллера алий, гӀайгӀане ма хила. Амма мархи баттахь хьайн лардина долу фарз дерг, хьарам дерг а, уьш хьайн галдала доладаллехь, тӀаккха бу хьуна кхерам. ТӀаккха бу хьуна кхерам, мел гӀо а хьуна и кхерам боккха бу хьуна. Ахь мархи баттахь лелийнарг хьан къобал хила ца хилар билгало ю хьуна иза. АллахӀа хьоьгара и къобал дина ца хилар билгало ю хьуна. Мархи бутт тӀебалале хьо хилларг, мархи бутт дӀа ма баьлле хьо хуьлуш валахь. Мархи бутт тӀебалале цхьаъ вара хьо, къиной дайшца, къиношца даккхий мохь бу такхийна вогӀуш вара хьо, мархи бутт тӀебеача, хьайн къиной агӀо сацийнера ахь, мел яьккхинехь а лахйинера ахь къиной агӀо, Далла тӀеверзар а тодинера ахь, Делаца юкъаметтиг а тоеш, хьавеанера хьо мархи баттахь. Мархи бутт дӀа ма баьллехь, и мархи бутт тӀебалале хьайн хилла долуш хьоланга хьо юхавирзинехь, хаалахь, билгало ю хьуна, мархи баттахь ахь лелийнарг АллахӀа хьоьгара къобал ца диний. Мархи бутт тӀебалале хиллачул а хьал, хьан мел хилла а хӀинца тоделла дӀадоьдуш далахь, хьо цу хьола тӀера галваьлла хьо вацахь, мархи баттахь хьо ма-хиллара ца хиллехь а, вай хӀинца билгал ма-даккхара, мархи бутт тӀебалале долчул а волийчу хьолехь хьо валехь мел валахь а, тӀаккха и билгало ю хьуна, мархи баттахь ахь дина долуш Ӏибадаташ АллахӀа хьоьгара къобал диний, АллахӀа уьш тӀеэцний билгало ю хьуна иза. Амма мархи бутт тӀебалале хилларг хьо валахь хӀинца, мархи бутт дӀабаьлча, тӀаккха и кхерам бу хьуна, и боккха кхерам бу хьуна, и мархи бутт АллахӀа цу мархи баттахь ахь лелийнарг АллахӀа хьоьгара къобал дина ца хилар, хьайн юхатоьхна хилар. Иштта цул тӀаьхьа кхоалгӀа йолуш йолу ишар АллахӀа Къуръан чохь еш йолу, я АллахӀа Къуръан чуьра вай кху гӀуллакхан, кхуьнах хӀотталуш долчу гӀуллакхан вай тидаме лаца аят. АллахӀа бохура: «لئن شكرتم لأزيدنكم». Шу баркалле нагахь хилахь, ша кхин а совдохур ма ду шу. «ولئن كفرتم إن عذابي لشديد». Нагахь аша керстанал дахь, шен Ӏазап-м чӀогӀа ду шуна. Шен Ӏазап-м чӀогӀа ду шуна нагахь аша керстанал дахь, аша шукар шена дахь, шу баркалле шена хилахь, тӀаккха-м ша кхин а совдохур ду шуна, бохура АллахӀа. Хьо баркалле хила везаш вара, баркалле хила везаш вара хьо Дала хьайга мархи батте хьо кхачаварна уггар хьалха, Дала хьо бусулба кхолларна уггар хьалха, хьо баркалле хила везаш вара и мархи баттахь, и марханаш кхаьбначарах хьо хиларна, хьо баркалле хила везаш вара и мархи баттахь терхьаш динчарах, буьйсанаш денйинчарах хьо хиларна, хьо баркалле хила везаш вара Далла и мархи баттахь хьарам долуш долчу хӀуманашах хьо юхакхетарна, хьо баркалле хила везаш вара цу мархи баттахь хьо Къуръанан тӀеверзарна, Дела хьехаварна тӀеверзарна, Дела дуьхьа хьо доккхуш долчу сагӀангахь хьо совваларна, иштта кхидолу дерриге Ӏибадаташкахь, кхидолу дерриге дикачу хӀумангахь хьо совваларна, вочу хӀуманах хьо юхакхетарна, вочух хьо ларлуш, хьо чекхваларна, и мархи бутт иштта хьайга чекхбаккхабалийтарна, баркалле хила везаш вара хьо, хӀунда аьлча хьан ницкъах дацара иза. Хьан ницкъах дацара иза, АллахӀа хьо хаьржина, хьоьга кхабийтина бара и мархи бутт а. Бекъа мархи бутт бен ахь ца кхаьбнехь а, хаьий хьуна дуьнен чохь эзарнашкахь, эзарнашкахь, миллионашкахь цхьаьна буй бусулба нах мархи бутт ца кхобуш. Шайна шарӀано елла цхьа а бехказло йоцуш, и мархи бутт ца кхобуш, эзарнашкахь, миллионашкахь хир болуш буй, хаьий хьуна, бусулба нах, и мархи бутт ца кхобуш, хьайчул а чӀогӀа могушалла йолуш, хенан хьоьлла а дуккха а зоьрта а хи жимий а болуш, дегӀан хьоьлла а зоьртал болуш нах и мархи бутт ца кхобуш, амма ахь кхаьбнера. ХӀунда? Хьайн ницкъаца ца кхаьбнера, валлахӀи. АллахӀа хьох къинхетам бина, АллахӀа хьо харжа а хаьржина, хьо дукха везаш хиларна шена хьоьга кхабийтинера-кх иза. Кхин цхьа а хӀума цу мархи баттахь ахь ца динехь, деккъа и мархи бутт кхаьбчарах хьо валахь кхаъ бара хьуна. Пайхамар бохуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». АллахӀех тешаш волуш, цуьнгара йоле сатуьйсуш волуш, и мархи бутт кхаьбчун дӀа мел дахана долчу къиношна геч ма дина, пайхамар бохуш хилча, цхьа кхачо яра хьуна иза. Цхьа кхачо, и цхьа кхаъ, кхин хӀума ца хилча, и цхьа боккха кхаъ бара хьуна. Нийсса мархи бутт кхаьбнарг бен хьо вацахь а, и цхьа хӀума бен ахь цу мархи баттахь ца динехь а, боккха кхаъ бара хьуна иза. Ткъа оцу кепара болуш болу кхаъне АллахӀа хьо цо кхача ца винехьарий, цо АллахӀа хьох къинхетам ца бинехьарий, АллахӀа хьо харжа ца хаьржинехьарий, хьо хир вацара хьуна и мархи бутт кхаьбчарах, кхин болу бусулба нах дуккха а ма-хиллара. Иштта хьо хир вацара хьуна цу мархи баттахь терхьаш динчарах, я буьйсанаш денйинчарах, я Къуръан тӀевирзинчарах, я азкараш динчарах, я кхечу кепара Дела хьехийначарах, я сагӀанаш даьхначарах, я кхидолу муьлхха дикачарах, дикачу хӀумангахь совваьллачарах, я вочух ларвеллачарах, хьо хир вацара хьуна АллахӀа хьох къинхетам ца бинехь. АллахӀа хьо харжа ца хаьржинехь, АллахӀа хьо къаста ца винехь цу балхана, хьо хир вацара хьуна иза, хьайн ницкъаца дацара хьуна хьан иза, и дерриг гетара хьуна мелхо, АллахӀа хьо хаьржина хилар, АллахӀа хьо къастийна хилар, АллахӀа хьуна хьо дукха везна хилар, АллахӀ шена везарг бен ца хӀотто шен новкъа, я шена Ӏибадат даре, я шена дуьхьал, я шена мархи бутт кхаба, я шена дуьхьал тахӀажжуде, я буьйсанна, я иӀтикаф дан, я мархи бутт кхаба, я цхьанна дикане АллахӀ шена везарг бен ца хӀотто, ткъа и шена везарг АллахӀ хӀора, цуьнан Делаца йолчу юкъаметтиге хьожжий АллахӀ кхин сов воккху иза. «لئن شكرتم لأزيدنكم». Шу баркалла ян хилахь, кхин а сов дохур ду шу. Хьо баркалла ян хиларе хьаьжжина АллахӀ, кхин а хьо цу Ӏибадатангахь сов ваккха йиш ю хьо. Цу дикане АллахӀ алсам хӀотто йиш ю хьо. Хьо Далла баркалла ян хиларе хьаьжжина. Хьо цу Далла баркалла ян хиларе хьаьжжина АллахӀ, кхин а цу мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа а цхьаьна цу Ӏибадаташкахь АллахӀ кхин а сов ваккха йиш ю хьо, кхин а лакха ваккха йиш ю хьо, шена дуьхьал алсам хӀитто йиш ю хьо, ша бохург лардар тӀехь хьо сутара ван йиш ю, хьо Далла баркалла ян хилахь. Амма хьо цу гӀуллакхана, хьо цу дерригенна керстанал деш хьо хилахь, аьлча, цу гӀуллакхана хьо баркалле ца хилар, и дара-кх и керстанал. «إن عذابي لشديد», шен Ӏазап-м чӀогӀа ду хьуна тӀаккха, бохура АллахӀ. Шен Ӏазап-м тӀаккха чӀогӀа ду хьуна, бохура АллахӀ. Цундела баркалле вай хила дезаш, и мархи бутт, и мархи беттах, цу мархи бутт чохь дина долуш, хӀора а Далла вай дина долуш Ӏибадатан вай Далла баркалле хила дезаш, шена дозалла дан ца дезаш, и шега дилла ца дезаш, я ша чӀогӀа хета ца везаш, шен ницкъах хӀумма а дацаре кхета везаш, Дала шега дайтарна, Дала ша кху некъа тӀе а хӀоттаварна, цунна баркалле хила везаш долу Ӏибадат, цунна АллахӀан баркалле вай хила дезаш долу хӀума дара цу аято вайна дуьйцург. Цу баркалле, цу кепара долчу баркаллеца АллахӀ тӀаккха вай кхин а сов дохур долуш. Ткъа диъалгӀа долу аят цу Къуръан чуьра кху гӀуллакхана юкъахь вайна догӀуш долу я кху гӀуллакх юкъахь вайна оьшуш долу, АллахӀа дуьйцу вайна ИбрахӀим-пайхамар дина долу доӀа, ша шен кӀант ИсмаӀила царний хьаьжцӀа дотта хӀоьттинчу хенахь: «وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء», элира ИбрахӀим Деле кхойкхуш. Деле кхойкхуш доӀа дира ИбрахӀим, ша и хьаьжцӀа доттар шен кӀант ИсмаӀила царний пенаш хьаладоттуш ша воьлча, Деле доӀа дира: «ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء». ХӀай тхан Дела, хӀай тхан Дела, къобалдехьа тхоьгара хӀара доӀа, хезаш вара-кх хьо. Оха хьайга деш долу кхайкхар хезаш вара-кх хьо, хӀай тхан Дела, къобалдехьа тхоьгара хӀара Ӏамал. Оха хӀара хьаьжцӀа доттар тхоьгара къобалдехьа, къобал ца деш юхатохий ма дитахь тхо. Ойла ехьа, хӀара аят доьшуш, кху аятан тафсир деш хенахь, шайх Ибн Баз чӀогӀа велхара, чӀогӀа велхара, цо билгалдоккхуш кхунах кху аятах, хьовсийша, хьовсийша, цхьа ИбрахӀим бен дина доцуш долу, оццул деза долуш долу Ӏибадат, къаьсттина волу лай вара иза Делан лайшна юкъахь, къаьсттина долу Ӏибадат дара цо деш дерг, къаьсттина йолчу меттехь. ХӀокху кепара долчу дарже пайхамарша а, кхиболу пайхамарша а кхаьчна доцуш долу дарж дара ИбрахӀим, ИсмаӀил, хӀинца хӀокхахь еш йолу Ӏамал. ХьаьжцӀа дуттуш вара иза, тахана кхидӀа къематде кхаччалца цу хьаьжцӀа мел гӀур волчо, Ӏумрат мел дийр долчо деш долчу хьаьжах, Ӏумратах ял цу ИбрахӀимна а, ИсмаӀилна а дӀакхочуш, оцу кепара Далла деза Ӏибадат, Делан хьаьжцӀа, Делан маьждиг, кху латта букъа тӀехь дуьххьара долу маьждиг, кху латта букъа тӀехь дуттуш волчу ИбрахӀим деш долчу доӀане ойла ехьа, ша воллушехь АллахӀ шена Халил бохуш долу дарж делла хаьржина, Делан лай ша, оццул шена уллера вина Делан лай ша воллушехь, цо деш долчу доӀане ойла ехьа: «ربنا تقبل منا», хӀай тхан Дела, къобалдехьа тхоьгара хӀара. Я АллахӀ, къобалдехьа оха хӀара деш дерг, хьайн дуьхьа хилийтахьа хӀара, нахана гайтархьама, я рияан, нахана моттаршна ма хилийтахьа хӀара тхан Ӏибадат, хьайн дуьхьа хилийтахьа хӀара. АллахӀе кхайкхара ИбрахӀим, АллахӀе дехара ИбрахӀим ши куьг айбина, шен кӀант ИсмаӀила царний, къобалдехьа тхоьгара хӀара оха деш долу Ӏамал, къобалдехьа тхоьгара хӀара, юха ма тохахьа хӀара къобалйина йоцуш, юха ма ерзехьа хӀара тхуна бохуш, Деле кхайкхара. И доӀа, цу доӀанах ду вай эца дезаш долу масал мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа. И мархи баттахь лелийна долчу вай дина долчу Ӏибадатах хӀораммо а шен кепара кӀезиг динехь, дукха динехь, хӀораммо а шен кепара дина Ӏибадат мархи баттахь шен кепара нис а велла хӀора а, ткъа и дина долу Ӏибадат, иза чекхъян яцара цу гӀуллакх, чекхъян мелхо а, АллахӀа вайгара и къобалдиний, и дар кхераме долуш долу хаттар. АллахӀа вайгара и тӀеэцний, я дина вай иза нахана моттаршна, я Инстаграм чу дилла, я цига цхьаьнга пӀелг биллийта, я нах гулбан Инстаграм чохь, я кхечу хӀуманна, муьлххачу хӀуманна дина ахь и Ӏибадат, я хьо Ӏибадат деш ву алийта, я хьо цига ца веана ца алийта, хьо терахье ца веана ца алийта, хьо иӀтикафе ца веана ца алийта, хьо мархий бутт кхобуш вацар ца алийта дина ахь иза, муьлххачу хӀуманна дина ахь иза. Хьан дог дарий деккъа АллахӀе дирзина, хьан дог дарий деккъа АллахӀан дуьхьа и деш, и кхобуш болу мархий бутт бен бацахь, кхин цу тӀе ахь мел дина долу Ӏибадат а деккъа АллахӀан дарий хьан иза, цуьнан деккъа цхьа АллахӀ дуьхьа дарий хьан иза, деккъа цу АллахӀера бен кхин цхьаьнгара хӀумма ца оьшуш дарий хьан и Ӏибадат? Иза ду чӀогӀа доккха хаттар, кхераме хаттар, иза ду чӀогӀа коьрта долу хаттар, АллахӀа вайгара и къобалдиний, цундела деха дезаш дерг вай, хӀинца вай доӀанашкахь хила дезаш дерг, я АллахӀ, къобалдехьа тхоьгара и мархий бутт а, цу мархий баттахь оха дина долуш Ӏибадаташ а, къобалдехьа тхоьгара бохуш долу доӀа ду вайгара, хӀорангара а цу АллахӀана хаза дезаш, хӀорангара а вайгара латта дезаш и доӀа ду, цундела кху балхах дика кхеташ болу, хьалха дӀабахана болу дика нах, цара мархий бутт дӀабаьлча, ялх баттахь дора и доӀанаш. Ялх баттахь дехара цара Деле, шайгара и мархий бутт, цу мархий баттахь шаьш дина долу Ӏибадаташ къобалде бохуш. Ойла йой, мархий бутт дӀабаьлча, ялх баттахь Деле деккъа доьхуш, шайн мархий баттахь шаьш лелийнарг къобалде шайгара бохуш. Цул тӀаьхьа бисина болу ялх баттахь, хӀинца тӀебогӀуш мархий батте шаьш кхачаде бохуш дора цара доӀанаш. Иштта дара, и дара вайгара хӀорангара вай кхера дезаш дерг, и вай дина долу Ӏибадат АллахӀ дуьхьа хилий техьа, АллахӀа вайгара къобалдиний техьа, тӀеэцний техьа цо вайгара иза, я вайгара иза юхатоьхна техьа, я вайна иза мелхо а вайна бале дала хилла техьа иза, я Делан дуьхьа ца хилла техьа иза, и ду кхераме долуш долу вай хӀоранний даг чохь кхерам латта безаш долу хаттар, вай Деле, цундела деха дезаш долу къобалдар цу АллахӀа вайгара тӀеэцар, цу мархий баттахь вай динарг, лелийнарг, и мархий бутт кхабар АллахӀа вайгара массаьргара къобалдойла иза. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. АллахӀ вайца къинхетаме хилар, Цуьнан вай ялсамане дахийта а лаар, жоьжахатанах вай чӀогӀа лардан а, АллахӀа лар а дар вай. Массо а кепара аьттонаш вайна цу ялсамане даха, жоьжахате ца дахийта, цу АллахӀа вайна бар. Мелхо хӀара уммат, Мухьаммад уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу АллахӀа къастадар. ДӀадахана долу цхьанний умматшна делла доцуш долу диканаш вайна даларца. Цу ялсамане вай кхачорхьама, цу ялсамане неӀарш вайна массо а агӀор дӀаеллархьама, цу тайпа долчу гӀуллакхан масалш дуккха а ду. Церах цхьаъ ду мархий бутт дӀабаларца тӀебеана болу бутт шаввал бутт бу. Мархий бутт, оцу 12 батта чохь, оцу 12 баттах АллахӀа къастийна базбина болу бутт бара. Цу батта юкъахь АллахӀа езйина йолу хан тӀаьххьарлера 10 буьйса яра. Цу 10 буьйсанна юкъахь йинера АллахӀа Лайлатул-Къадр буьйса, дийнна шар чохь мел хьийзаш долчу, дийнна шар чохь йолчу ерриге буьйсанашах уггаре еза буьйса йина, шена чохь Къуръан доссийна буьйса и йолуш. Цу буьйсанна дина долу Ӏибадат 1000 батталла а даздина, вуьшта аьлча, 83 шо 4 батталла а даздина. Иштта АллахӀа къинхетам бинера вай. Ойла йой ахь. Дуьнен чохь цхьа 60 шо даьккхина, я 30 шо, 20 шо, массане бес-бесара дӀавоьду кху дуьнен чуьра, хан яьккхина дӀавоьду хьо. Ткъа кху дуьнен чохь волчу хенахь мархий баттахь тӀаьххьарлера 10 буьйса, я мархий батта ерриге буьйсанаш ларъеш, цу Лайлатул-Къадр буьйсанна кхача гӀерташ сатуьйсуш, Далла Ӏибадатехь лаьтта хьо. Ахь яьккхинарг 20 шо хан бен яц дуьнен чохь, я 30 шо, иштта кхидӀа мел дукха а, сов а, кӀезга а башхалла дац. Ахь яьккхина йолу цу хенахь царний дӀавоьду хьо Далла дуьхьал, Далла дуьхьал кхета хьо. Ткъа кху дуьнен чохь ахь 10 шо Мархин баттанаш, буьйсанаш ахь ларйинехь, цу Лайлатул-Къадр буьйсанна кхаьчна хьо шеко йоцуш. Мархин беттан ерриге буьйсанаш ахь ларйинехь, шеко яц Лайлатул-Къадр буьйсанна кхаьчна хьо. Делан чӀагӀо ян мегар долуш хьо Лайлатул-Къадр буьйсанна кхаьчний. Ойла е тӀаккха. 10 хьайн дахарехь, 10 мархин бутт баьккхина ахь иштта. Дуьнен чохь яьккхинарг 30 шо хан бен яц ахь. Цул тӀаьхьа Далла дуьхьал кхета хьо. ХӀинца дӀадустахь, и хӀора шо, хӀора шарахь хьайна нисъелла йолу Лайлатул-Къадр буьйса ахь дӀаларахь иза, 83 шо 4 бутт. Ма лара кхин а сов. И сов деш Ӏад дуьту вай, и 3 шо, вай 4 бутт Ӏад дуьту вай, 80 шо хан. Ахь дуьнен чохь яьккхинарг 30 шо бен хан яцара, я 20 шо бен хан яцара, аса 20 шар чохь цхьана баттахь, мархин баттахь, цхьа бутт ларбинера ахь Лайлатул-Къадр буьйсанна кхача. Ткъа Далла дуьхьал кхаьчча хьо 100 шо даьккхинарг хуьлуш ву. Ойла е, 100 шо даьккхинарг, масала, и 3 бутт а, 3 шо, 4 бутт а, 3 шо вай цу тӀера дӀаяьккхича, и сов ерг а дӀаяьккхича, 80 шо вай хилийча, 20 шо бен ахь дуьнен чохь ца яьккхича, аса 20 шар чохь цхьана баттахь бен ахь Лайлатул-Къадр буьйса лар ца йича, цу Лайлатул-Къадр буьйсанна хьо кхаьчча, хӀинца ахь дина долу Ӏибадат хьо Далла дуьхьал кхаьчча, мел кӀезиг хӀума хир дара хьан 20 шар чохь ахь динарг. 20 шар чохь фарз ламаз хала деш волу хӀун дийр дара вай, цу Далла дуьхьал кхаьчча, хӀун хир дара вай цигахь кечдина, я цигахь дӀадиллина хӀун хир дара вай, вай яьккхина йолу 20 шар хан чохь, 30 шаре ваьлча, 300 шаре ваьлча а доцуш долу вай дахь хӀума цига. Ткъа 20 шо а яц, хьо Далла дуьхьал вахча, хьуна цигахь хьан тептарш тӀехь схьадохьур дерг 100 шо ду. ХӀинца дӀаларахь иза, ахьа шина шарахь, ши мархин бутт ахь иштта баьккхинехь мел хуьлу иза? 180 шо. 3 шо, 4 шо, 10 шо, 20 шо ахь хьайн дахарехь, мархин баттахь иштта баьхнехь и мархин бутт, цу Лайлатул-Къадр буьйсанна кхочуш, и хӀора шо дӀаларахь ахь, 83 шо 4 бутт сов дӀаларахь ахь иза. АллахӀан дуьхьал кхета хьо кху дуьнен чохь, масала, яьккхинарг 500 шо бен хан йоцуш, АллахӀан дуьхьал кхета хьо, хьо 1000 шо долуш дӀаяздина. Дуьнен чохь 1000 шарахь ваьхча санна, дуьнен шарахь 1000 шарахь ваха а ваьхна Далла Ӏибадат динча санна, и даьхна долу ахь 80 шераш, и 80 шераш юкъахь хьан цхьа а къа а доцуш дӀаяздина ма ду хьан. Ойла е ахь, ахь даьккхина долу 20 шо, масала, ахь даьккхина долу 20 шо, цу юкъахь мел къинош ду хьан, мел эрна къамелаш ду хьан, мел набарна дахана хьан, мел юучун дахана хьан, волавелларш дахана хьан, Ӏибадатан мел кӀезиг дахана хьан. Ткъа мархин бутт, нийса цхьа бутт ларбалера ахь хӀора буьйсанаш ларъеш, цу Лайлатул-Къадр буьйсанна кхача гӀерташ, кхечира хьо тӀаккха шеко йоцуш хӀора буьйсанаш ахь ларйинехь. Ткъа Далла дуьхьал кхаьчча, хӀинца хьан цигахь дӀаяздинарг 100 шо ду. ХӀокху 20 шар юкъахь-м хьан дуккха къинош, дуккха хӀуманаш, ледарлонаш хьан цхьа деш хир ду. Важа дисина долу 80 шар юкъахь хьан цхьа а хӀума дац вон дерг. Ша дерриге а Ӏибадатехь долуш, Далла хьалха хӀоттина ламазехь, Ӏибадатехь, Делан хьалха хӀоттина буьйсанаш денъеш волуш, Делан Къуръан доьшуш волуш, Деле кхайкхарш деш волуш, доӀанаш деш волуш, дӀадахана ду хьан 80 шо. Иштта хӀора мархин баттахь ахь иштта хьовшах тоьхча, Далла дуьхьал кхаьчча хьо 1000 шо, 2000 шо хан хила йиш ю хьан цигахь. Ткъа и хьан 1000 шо, 2000 шо юкъахь цхьа а къа а доцуш, деккъа Далла Ӏибадатехь дӀадаьхьна ойла е ахь цуьнан, мел боккха къинхетам бу и АллахӀа хьоьх бинарг. Аццул боккха АллахӀа къинхетам бина, и мархин бутт хьуна аццул кепара совгӀат делла, дуккхачеран ледарлонца и дӀабодахь а, и совгӀат делла АллахӀа хьуна, и совгӀат тӀехдаьлча хӀинца, юха мархин бутт тӀекхаччалц, юха мархин бутт тӀекхаччалц, кхин хьуна совгӀат доцуш а ца витина АллахӀа хьо. И ду вай билгалдаккха гӀертарг, АллахӀ вайца къинхетаме хилар. Ойла е, хӀокху кепара вай дуьйцуш долу, хӀокху кепара доккха совгӀат вайна деллачул тӀаьхьа, и мархин бутт дӀабаьлла, цунна тӀехь болалуш болу шаввал баттаца юханехьа кхин керла совгӀат ло АллахӀа вайна. Аццул къинхетаме ву иза. Аццул къинхетаме ву иза. ХӀоккхул, хӀокху кепара шен дозаллица мархин бутт баийтинера, терго ца йирий аша, бала ца кхечирий шуна? Бала бац кхидӀа шайн луург де, шайн луучу шайн Ӏаш долчуьнга хьовса аьлла, вай дӀалаьцчхьана ваьлла волу АллахӀ, мелхо и мархин бутт ледарло йинчунна а цхьаьна аьтто беш, мархин бутт дӀа ма баьллехь, керла совгӀат доуьйту вайна. И хӀун совгӀат ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дуьйцу вайна: «من صام رمضان», мархин бутт кхаьбна, «ثم أتبعه ستا من شوال», цул тӀаьхьа шаввал беттах ялх марха кхаьбначунна, ялх марха кхаьбнарг, «كان كصيام الدهر», дин шарахь марханаш кхаьбча санна ма ву иза. Ойла е ахь, дин шарахь марханаш кхабар. Ткъа хаьий хьуна цхьа марха кхабаре ял муха ю? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дуьйцу, дуккха ду уьш, дуккха ду и хьадисаш. Цхьа марха Делан новкъахь, Делан новкъахь цхьа марха кхаьбначунна 70 шарна АллахӀ жоьжахати гена йоккхур ма ю цуьнан. Стигаланий, латтаний санна юкъахь юкъ йолуш, доккха ор дийр ма ду цуьнан жоьжахатин юкъахь кхечу хьадисехь. Жоьжахатин чӀогӀа йолу гӀап ма ю иза кхечу хьадисехь, иштта кхин мел ду уьш. Делан новкъахь цхьа дуьхьа, Делан дуьхьа цхьа марха кхабаре. Ткъа хьо хӀинца шаввал мархи бутт хӀета-вета кхаьбна ахь, муха и кхаьбнехь а, хӀинца хӀокху шаввал бутт дӀабалале ахь ялх марха кхаьбча, дийнна шарчохь марханаш кхаьбча санна дӀаяздеш ду хьуна. Ойла йой ахь, хӀара къинхетам АллахӀа дӀадахана долу умматашна цхьана а умматана бина а бац хьуна. Марханаш кхабар тӀедиллинера дӀадахана долу умматашна, амма ца динера хьуна царна ялх марха кхаьбча шара марханаш кхаьбнарг хуьлуш, ца бинера хьуна АллахӀа аьтто цхьанний умматана. Вай умматана, Мухьаммад умматана санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин цхьанний умматана АллахӀа бина бацара хьуна иза. Делахь а, оццул АллахӀа и совгӀат деллашехь, и аьтто биннашехь, мел дукханний тӀехболу и шаввал бутт, и ялх марха а ца кхобуш, и ялх марха а ца кхобуш, мел дукханний тӀехболу иза. Цундела чӀогӀа ела ахь, цуьнан тергал во, чӀогӀа, чӀогӀа ларделахь иза, АллахӀа хьайна юха а делла долу совгӀат, и мархи бутт дӀабаларца, и мархи бутт ледар баьхьанчунна, и къахьоьгуш баьхьанчунна совгӀат дара хьуна иза. Шинне агӀора, муьлхачу агӀора хьо валахь а, совгӀат дара хьуна иза, АллахӀера керла совгӀат. И мархи бутт ледар ахь дӀабаьхьнехь, хьуна кхин а чӀогӀа оьшуш долу совгӀат дара хьуна иза. ХӀинца ялх марха кхаьбча шара марханаш кхаьбнарг мукъане хили аьлла, хьуна керла аьтто бара хьуна АллахӀа беш. Керла хьуна Делера совгӀат дара хьуна иза. Ма далийталахь и тӀехь. ХӀокху бутт чохь, хьо муьлхачу хенахь а кхаьбча долуш ду хьуна хӀара шаввал бутт дӀабалале. Шаввал бутт дӀабалале тӀе-тӀе ца кхаьбча, цхьацца кхобуш кхаьбча долуш ду хьуна иза, мегаш ду хьуна иза. Амма ма далийталахь, и ялх де тӀехь ма далийталахь, и ялх марха ма дахийталахь дӀа. Делахь а, и суннат кхочуш хила, цу хьадисехь дуьйцуш долу и ял яккха кхочуш дан дезарг, я хила дезарг, мархи бутт кхаьбна хила дезаш ву. «من صام رمضان», боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мархи бутт кхаьбна, мархи бутт кхаьбна, «ثم أتبعه ستا من شوال», цул тӀаьхьа шаввал беттан ялх марха кхаьбначун, цундела хила дезаш дерг мархи бутт кхаьбна хила везаш ву. Хьан лазарца, цамгарца, муха кепара цу мархи баттах юкъардаьлла, хьалха дӀабахана долу мархи беттанаш доцуш, хӀинца хӀокху мархи баттах юкъардаьлла, цхьаъ хуьлийла, шиъ хуьлийла, мелла а хуьлийла марха хьан далахь, хӀинца ахь катоьхна сиха уьш цкъа тӀекхаба дезаш ду, тӀаккха кхаба дезаш ду ахь ялх марха. Уьш тӀекхаьбна а доцуш ахь ялх марха кхабахь, хӀокху хьадисан юкъа воьдуш вац хьо, шара марханаш кхаьбнарг хуьлуш вац хьо, ял яьккхинчеран хуьлуш вац хьо. Цундела хан дӀа ца йогӀуьйтуш, сиха хьайн дисина марханаш далахь, къаьсттина зударшна оьшу иза, сиха шен дисина долу марханаш тӀекхаьбна шен, хӀинца тӀаккха хӀара кху шаввал беттах долу ялх марха а кхаьбна, шара марханаш кхаьбначарах хилийта, и ял яккха цу хьадисан юкъа ваха, дан дезарг, кхаба дезарг и ялх марха бен дац хьуна, цуьнга сихо елахь. Цу дикане хьо ца кхачийта, шайтӀано хьуна хьокхур бу хьуна хьалха когаш, массо а агӀор, массо а агӀор цо ийзор ву хьуна хьо дӀаса. Дуккханна а хуьлуш ма-хиллара, хӀинца тӀаккха кхобу ша, хӀокху баттахь кхаьбча мегаш ду иза, мегаш ду, тӀаккха кхобур ду ша олий, и кхобур ду аьлла, хӀокху баттахь кхаьбча мегаш дуй аьлла хаттар динчарах дукхах верг и ца кхобуш вуьйш ву хьуна. ХӀинца тӀаккха кхобур ду ша бохуш, и шаввал бутт дӀа а болий, и шаввал бутт дӀа а боьдий, я тӀаьхьа цхьа пхи де диссинчу хенахь сама а олий, хӀинца кхаба ца ларий ша олий, дуккханна тӀехь долуш ду хьуна иза. Цундела хьайх ма далийталахь, ма хьехойталахь хьо шайтӀане. Ца хаьа хьуна хьо новкъа ваьлла вуьсур ву, я цомгуш хила вуьсур ву, я кхечу гӀуллакхо озор ву, хьайх хӀун хир ца хаьа хьуна. ХӀинца хьайн аьтто балахь, тӀех ма далийта. Хьан марха дош долу хьалхара цхьа де дӀа ма даьллина, Ӏийд де дӀа ма даьллина, кхидӀа кхаба мегаш ду хьуна, кхидӀа долу дерриге денош кхаба мегаш ду хьуна. Ма далийта и ялх марха, тӀех ма далийта, шара марханаш кхаьбнарг хьо хила, цу Ӏибадат юкъахь хьо хила, цу дозалле хьуна кхача боккха аьтто бу хьуна иза, АллахӀера совгӀат ду хьуна иза. АллахӀ дойла вай кху мархи баттахь декъала хилчарах, АллахӀ дойла вай и мархи батта, цу мархи баттахь вай дина долу Ӏибадаташ къобалдинчарах дойла вай, АллахӀа жоьжахатах хьалхадитинчарах дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد.